Abantu mwena abaija aha ahari Itaaba, Itaaba bwa Wamara, Itaaba bw'Abagabe, Itaaba bwa Bagyendanwa, Itaaba eyatabairwe abaatubandize kandi abu twizire nitukomookamu rutari ruganda rwonka orwa Buhinda oru turikukomookamu kwonka enganda ina zoona eza Nkore. Omu nganda ezo ezebembeirwe Abahinda n'ekitsintsi kyabo harimu Abashambo n'ekitsintsi kyabo, harimu Abagahe n'ekitsintsi kyabo hamwe nana ezindi nganda ezarugire aheeru ya Nkore zikabukaarira Nkore omu Abaishikatwa ahakuba Nkore b'omuzaire kandi omuzaire otashoroora. Ka ntware omugisha gw'okusiima Ruhanga ahabw'eizooba eri eryatembwirwe tata Nyakutabaara Idriisa Kaweesi Igumira Kitobo owakabiri ogwo owaabaasize kuranzya hare akamanya oku Nkore ekiine obunaku kandi eine okuburabura, akaija yaayema aha kibungo Itaaba. Omwaka oguhweire yaateeraniraho enganda zitarikushushana, enganda ezaabaire zirimu abantu baingi. Akaihayo ekihama ekyabaire kiherize emyaka 134. Akagarura engoma Bagyendanwa aha kibungo Itaaba abaabaire baine omugisha gw'okugireebaho aha izooba nk'eri eby'ebiro mwenda Okwamushanju akagibamurikira kandi baagireeba. Ku yaatabaire bwanyima y'okutaasya okwo kwona oku muhurira ngu abagabe tibagyenda kwona okwihaho bashanga abaababandiize kandi baza kubatabarira nawe akashanga baishenkuru yaaza kutabarira itwe abariho. Naninshaba ngu twena nk'oku turiho aha twecureeze tumwinamire abaase kututabarira ahabwa Ruhanga obwo atuhuriire twena hamwe.